اللهم صل على سيدنا محمد به. Meunan cit kompak antara geutanyoe ngon teungku kon makna hana tangieng teungku. Wajéb meunyoe geujak bak geutanyoe aneuk miet nyoe han geuteumeung peubeuet. Jadi, meunyoe meunan pakri kiban neuboh bu saboh lapéh nyan neutôb. Ya. Ngon peue neutôb mi? Lapéh kan na nyan. Beuna neutôb neuba bu keunoe. Ngon peue neutôb? Oh, mi hana pakat tôb droeneuh. Meunyoe hana ngon tôb, neupeugah bak ayah neuh miet, "Hai ayah jih, nyoe bu ka lheueh lôn boh." Nyan neutôb teuk bacut. Ngon peue? Ngon ôn mirah. Ha? Cuman geutanyoe kan, peue masalah tang, ngon TST nyoe keuh berhasil dayah di Aceh. Peue sabab takalon awai han berhasil sampai payah tinggai nyan keuh, nyan tabaca keudroe teulaju. Ha? Meunyoe nyan lé teungku keudroe, tanyoe keudroe, dah na dak dua kali teuk tapeugah jak meunan cit. Ya, payah tabaca keadaan. Peue sabab nyoe teubangkalai? Nyan sabab. Teungku keudroe, tanyoe keudroe teuh. Wah, hana toleransi, hai, peue tan teuh. Jadi, beuna toleransi lah katanya. Nah, ya, gaji hana. Tapi, dengan sepakat kompak geutanyoe, hana payah geulieh keulike gobnyan. Ya, nyoe basa ureueng tuha, lieh keulike po that keuti mareh. Ya. Tapi nyoe kompak geutanyoe, gobnyan hana ka, kon hareuem khanduri tayue jak keunoe, gobnyan tapi tugas ka tayue peubeuet aneuk teuh. Meunyoe gobnyan geujak rumoh tanyoe, ka aneuk nyoe jimeu'en-meu'en hase. Tapi nyan keuh kompak geutanyoe meunan. Ha? Nyan modal keubeurhasilan asai jipat. Masa Nabiullah Ismail ban lahé, neupeurintah lé Allah jak ba dari Palestin keunoe u Ka'bah. Lheueh tufan era Nabi Nuh leubeh 1000 thon hana soe duek. Ka lheueh tajak u Ka'bah, u Makkah, nyang ban batée trok, hana tanoh blang, hana uteuen, hana sapeue. Watée neuba, nyoe Nabiullah Ismail lé Nabiullah Ibrahim abu neuh, neupeuduek Hajar dan Ismail. Masa nyan Nabiullah Ibrahim neugisa. Ulam neugisa nyoe neukheun lé Hajar, "Wah Ibrahim Khalil, neukeubah lôn disinoe." Hana neujaweueb, mungken han kado dada, han jeuet neujaweueb. Neutanyong keudua, hana neujaweueb. Neutanyong keulhée, "Peue ka meunoe neuyue lé Allah?" Barô neuseuôt, "Nyoe meunoe peurintah Allah, lôn ridha. Meunyoe ka peurintah Allah, lôn ridha. Seunang até lôn." Ha, jak Nabiullah Ibrahim bak sagoe keunan bacut, Ka'bah nyan hana gohlom na. Neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, aneuk lôn, ma aneuk lôn, lôn jok bak Droeneuh. Sigala hal trok bak raseuki, sigala hal pulang keu Droeneuh, ya Allah." Kareuna meusidroe ureueng hana. Ya. Jadi, ék geuba modal hana leubeh daripada saboh tém ruti, saboh tém ié meurot keundaraan. Abéh nyan peue atra neupajoh? Ban hana peue neujieb dan neupajoh lé umi neuh Hajar. Peue atra geupiep Ismail, neuklik Ismail. Hingga neujak Bukét Safa, hana ie disinan. Neujak Bukét Marwah, hana, hingga tujoh goe pulang balek. Trok keudeh Bukét Marwah, neukalon cit saboh cicém jipo cukup rayeuk. Bak Ismail, "Hana lé aneuk lôn kai pajoh lé cicém nyan." Nyan, jeuet lé ureueng haji dan ureueng umrah, Nyan geupeugah keu rukon haji, keu rukon umrah. Mangat geutanyoe keunong bak taat peurintah Allah, bak nyan ban ngon sakét, tapi sabar. Geujak keunan rupanya bak cicém bunoe lé Hajar, jibeudôh cicém. Ka na ié disinan. Bék salah, saboh sayeuep Jibril neuculok keudeh lam bumoe, jeuetlah mon Zam-Zam. Seukiranya Hajar neuburu neucok, ngop kota Makkah. Tapi neucok nyan dum ka grah deuek deungon cukup peulan-peulan. Maka ié nyan hantom limpah u luwa. Nyan, ubé tacok nyan dum ban saboh dunia teukeujah tacok, habéh neupeugah Nabi. Dia nyan barô trok uroe keu uroe ka trok ureuëng. Ya wai kuatra nyan keu bu nyan keu ié. Watée ka trok ureuëng nyang ladôm, TSD tahu sama tahu peue nyang geuba, geupiléh bacut keu Sara. Nyang ladôm hana, asai meunyoe tanyoe meunyoe ban péng teubiet cit teubingang-bingang. Péng tamong nyang teubinga-binga. Meunyoe peunteng agama, tatamong WC 2000, agama 1000. Nyang meunan, nyang ladôm cit kosong. Nya, jadi nyang bacut nyang ladôm payah neupeugah lé Hajar, "Meunyoe geujok keu lôn, ya Allah, bék seunong silôn. Meunyoe geujok keu lôn, droeneuh duek neupeulara unta dan sebagainya. Droeneuh neuba na peue neupajoh, tapi lôn hana lôn bi meunan. Meunyoe keu lôn geubi lé Allah." Nya, ladôm payah tasah. Payah tasah meunan, ladôm hana payah TST. Ha. Mon ka milék gobnyan lumpoe na ié, di tanyoe tapiléh macam gobnyan, gobnyan meunan keuh. Nyan punca persatuan berhasil. Nyan teungku hana geutek, han geuwéh. Tapi nyoe hana lagée nyan, teungku-teungku, keudroe-keudroe teuh, nyan lam 10 droe jeuet takeubah lom teungku. Ya, hana payah peugah lé. Meunyoe meunan akai geutanyoe masyarakat, dak meusaya droe teuh jeuet teupeuruek, hana sih. Tapi meunyoe taubah posisi meunoe, ya, aneuk teuh carông, aneuk teuh berhasil, geutanyoe bahagia. Ya, jadi, meunyan keu meunan, geutanyoe keusalahan awai nyang modal berhasil uroe nyoe. Bak tameukat rugoe uroe nyoe, nyan keuh modal berhasil singoh. Ya, jadi, meunoe-meunoe, insya Allah, aneuk geutanyoe berhasil, droe teuh pih berhasil. Ya. Jadi meunan cit lé geutanyoe peue uroe, peue uroe Jumaat tacok watée, miseue droeneuh mi neucok malam uroe Jumaat, abu, abi geucok watée malam Jumaat. Ya. Jadi saling menghargai, saling membutuh, saling hormat menghormat, nyoe modal keberhasilan geutanyoe. Ya. Kemudian, nyang uroe nyoe hana tapeugah panyang lebar, penting keberhasilan nyan. Ureuëng Paya Pasi hana ramé, meunyoe watée lôn, kamoe tamong cit 25 KK. Ureuëng Alue Cek Doi 25, ureuëng di Paya Pasi nyang sekitar 50 meunan. Tapi, meunyoe troyong sabe ék geujak. Ya, ureuëng gasien inan, tapi troyong sabe ék geujak. Ya, watée peureulée keubangunan, ladôm na bak seuntang, ka geubiet seuntang. Ladôm ka na ureuëng sinto geupeulak, ka na peureulée minyeuk, ka geumita minyeuk, nyan nan beusatu. Jadi, peue nyang geubuet siat berhasil, meunyoe lé keumpat geutanyoe. Padahai dua boh gampông nyan gasien teuma ureuëng teunang. Ya, hana kritik-meukritik. Jadi meunyoe meunan hana meukritik-kritik, hana meu'en politik lam dayah, mandum jeuet keu dayah. Nyan di ulôn tuan masa lhée boh peureté, mandum saban. Nah, jadi teungku nyoe bék tapeuruh lam politik. Teungku nyoe bék na masalah di desa, bék tapeuruh gobnyan, bék tacok keungon. Meunyoe gobnyan tacok keungon, dawa-dawi nyoe Kheun ureuëng meunan, "Alhamdulillah." Geutanyoe meunan na roh Abi puah. Kheun ureuëng talo, lam deh ka han talo geutanyoe Abi ka muda ureuëng deh puah talo. Nyan keuh ureuëng lé teungku, ureuëng lé Abi singoh. Jadi, jeuet Abi bak-bak nyan bék tapiléh, bék tapiléh gobnyan sebagai ureuëng tuha paih jih na dayah. Nyan, jadi hana soe beungéh. Nyan bah hana soe beungéh, mudah-mudahan geutanyoe berhasil geutanyoe deungon keukompakan geutanyoe nyoe. Nyan. Jadi meunan cit, Abi nyoe deungon geuseumeubeuet sigala-gala hana geuwéh bak beuet, mungken meunyoe geutanyoe peurasaan lagée bunoe. Nyan. Meunyoe lagée neupeugah lé Al-Mukarram nyoe, ilôn han that lôn harab. Dum na bantuan hinan, tapi nyoe kompak geutanyoe, dak hana nyan jeuet. Apalagi na. Apalagi na, keu neupeugah bèk na. Meunyoe na, nyan hinan bacut biôt sapo, nyan keu berhasil kan? Ya, jadi punca-punca berhasil geutanyoe meunan. Sama-sama menjaga. Ya. Pakon hase Rasulullah neuseumeubeuet di Makkah, neuba agama di Makkah? Karena cara mandum. Ha? Watée Rasulullah neuba agama, beudôh Abu Lahab, "Tabbat laka ya Muhammad, alihaza jama'tana?" Cilaka kah hai Muhammad, nyoe kamoe tuha kajak peugah nyoe? Meunurot ayah wa nyoe meunan, nyang laén peureuté nyan cara, ci bandum cara. Ya, jadi, meunyoe masa Nabi di Makkah, nyan keuh karena le keuluwarga meunan, tapi watée di Madinah, ka keu lé meunan, berhasil. Jeuet geutanyoe nyoe ban lam keusatuan. Lam keusatuan, di ulôn tuan, biya jih di Paya Pasi. Droeneuh nyan hana lôn bi, lôn bi dayah Blang Bideuen. Peue sabab, Abiya, ureuëng lah tujoh gobnyan seumeubeuet. Geutrok, hôi baka kée kah. Hôi baka kée, jeuraya kheun meuteuoh gobnyan ngat taturi aneuk keumuan geuh. Padahai Abiya dah tujoh beutôi-beutôi. Tapi bék meunan meukeuluwarga ngon cara Rasulullah, cara Rasulullah cok. Saidina Hamzah kon cara Abu Lahab, nyan pacut. "Ya Rasulullah." Ya. Di geutanyoe takheun, "Abi." Bék kheun, "Imae, hôi mae," bék meunan. Ya. Ka geuduek nyoe dayah, "Abi," walaupun aneuk teuh. Nabi dayah. Katanya mak mulai meunan. Jadi, nyan keuhormatan tradisi nyan tajaga, insya Allah berhasil kan? Ya. Jadi, nyoe keuh atra taganyoe, geutanyoe tacok adat Rasulullah ngon Saidina Hamzah. "Ya Rasulullah." Nah, bék adat bunoe. Meunyoe Abu Lahab, "Tabbat laka ya Muhammad, alihaza jama'tana?" Cilaka kah hai Muhammad, nyoe kajak peugah nyoe, na teuh kah ikée, meuyah kée, meuyah kah dikée adék ku jeuet peugah barang gapeue kah teuh. Ya, nyan tho Abu Lahab. Geulawa Rasulullah, geupeutrön jawaban lé Allah, "Tabbat laka, tabbat yada Abi Lahab." Cilaka jaroe Abu Lahab. "Tabbat yada," cilaka jaroe Abu Lahab, jitho Rasulullah. Wa tab, dan cilaka. Dan peurumoh geupinan, "Wa imra'atuhu hammalatal hatab." Abu Lahab akan geutiek lam neuraka, dan ureueng inong Abu Lahab nyang ba kayèe ngon tot Abu Lahab. Nyan, di gobnyan pih geujak seutôt Rasulullah nyang sigoe Rasulullah teungoh duduek di Ka'bah, Abu Bakar dan sahabat-sahabat. Salah saboh mukjizat Rasulullah watèe geutanyong lé peurumoh Abu Lahab, "Ho kah Muhammad kah? Keuneuk geulawa, keuneuk pulan, keuneuk pulen." Rasulullah neuduek keudeh, geuisyarah bak sahabat bèk jeuet sapeue. Nyan, Rasulullah neuduek padahai di Meukeue hana deuh geukalon. Nyan salah saboh mukjizat Rasulullah. Peurumoh Abu Lahab nyoe saban that keudroe ngon Abu Lahab laén, cuma laén-laén cara. Ya. Jadi, takalon teuk Saidina Hamzah nyan ban. Ya, hana neukheun nikmat, lam deh hana keumuen keu nikmat, hana. Ya Rasulullah. Nyan, ujeuen ladôm kadang-kadang han keubeurhasilan ureuëng teuh gampông nyang nan peunghargaan, hana peunghargaan. Jadi, meunyoe meunan ka tapeuduek keu gurée aneuëk teuh, soe takheun, aneuëk miet kheun abi, teungoh abi cit. Ya, ka jeuet keu bak keuchik, bak thai geutanyoe, aneuëk keumuen teuh, aneuëk teuh, bék takheun di bulan pat keuchik cit takheun. Ya. Jadi, mudah-mudahan nyang uroe nyoe tapeugah perkembangan supaya teumpat geutanyoe berhasil, insya Allah nyoe modal, modal utama. Ya. Jadi, nyang uroe nyoe ka resmi dayah geutanyoe nyoe tabunan Bustanul Jamaluddin nyang Abi menjadi pimpinan, geutanyoe bersama taintat aneuëk keunoe. Jadi, lagée neupeugah lé Pak Geuchik bunoe, maju, deungon na TK, maju SD. Deungon na SD, baru jeuet tajok bak SMP. Deungon na SMP, jeuet tajok bak SMA. Selesai SMA, baru na jeuet aneuëk keu kuliah. Meunan cit geutanyoe beutahap. Lheueh na dayah lagée nyoe, han mungken tajak intat ulu angén laju. Ha, han mungken tajak intat sama laju. Tapi ngon lheueh na nyoe hinoe, nyang singoh na masalah, dai jak keudeh kai teupue, ka jeuet kheun kitab, ka jeuet kheun Quran. Ya, amin ya rabbal alamin. Tadoa bacut bak Allah.